Ungil kebesengei. E ng kuk temel a Meang el Chais er a November 18, 2016. Sel kot el Meang el Chais a President er a Republic a tilobed el mo er a beluu er a Morocco el mlo attend er sel Climate Change Conference el mla er ngii er a November 14 el mo 16. Te oltirakl er a chais e a President er a Belau, Tommy Remengesau Junior, a mlo er ngii a techellel el mo mengedecheduch er a beluulechad el kirel tia kid el tekoi er a climate change. Di kuk te oltirakl er a chais er a beluu er a Merikel, e ngike el mengilt el mo President er a Merikel a diak loumerang er tia el tekoi er a climate change. Kuk ta er a chais e ngike el mle resign el Attorney General John Bradley a mlo merek el Attorney General, e ng di ng tilkii a assistant er ngii el Mister Evans me ng mo acting el Attorney General, el di merekmo bo lemerek a chelecha el rak, me a lechub e ng di merekmo el metutk a beches el Attorney General el oeak a obis er a President. Dirrek el doltirakl er a obis er a Attorney General e ng ngar er ngii a mle Assistant Attorney General el ngklel a Christy Stone, ngka di dimlak losubed e kudmeklii e remiid er Belau er a uriul er a lebsang er a chad. Te oltirakl er a chais el mla er a obis er a kabelment el mei er a TMC, te uase ngka el redil a di kildmeklii merael el dimlak louchais er a ngii di el chad er a obis er ngii, ng di silbedii a chimo er a Assistant Attorney General, ngii a lekaodengei e lilengii er a mlil, mle kaias er a mlil, e kildmeklii merael, el oker er ngii el uase ngera uchul me ke merolang, e ng uase ng kmal diak el sebechek el stand er a Attorney General Bradley. Dirrek el osisiu el chais el mla er a obis er a Attorney General, e ng ngar er ngii a lmuut el chimo er a mle Assistant Attorney General el tilobed er Belau, e ririid el mo er a ngebard, e luchesii a babier er ngii el mei er Belau el uase a uchul me ak mirrael, ngak a lulterebekak a public defender. Dirkak kim confirm a ikel tia el babilngel, ng di babilngel el mei er a simbung a uase a ta er a uchul me ak mirrael, ng chetik a omerellel a Attorney General el mei er ngak, e dirrek el ngak a lulterebekak a public defender. Kuk ta er a chais e ngike el Ngiraibelas Tmetuchl el miltutk er a obis er a President el mo chad er a board er a PVA, Palau Visitors Authority, a blo el kldibel a rechad er a Senate, e kilengei er ngii el di oba brotech. Belkul a uase a rokui el chad el ngar er a Senate a oumera el uase a Ngiraibelas Tmetuchl a sebechel el mo chad er a board er a Palau Visitors Authority. Dirrek el ngike el Reagan Tmetuchl, Ngiratmetuchl Belechel, el dirrek el tilkii a President el mo chad er a board er a PPUC, a dirrek el ngiluu a brotech er a cherrengelel Olbiil er a cherrengelel a Senate. Me ng mlo sebechel el mo chad er a PPUC, board er a PPUC. Kuk ngike el Ngirturong Kalistus, dirrek el bla le reappoint er ngii a President el mo chad er a board er a FIB, a di ngilakl el di el vote er a Senate el yes, me a kllolem el no. Te oltirakl er a llechul a Senate, e ng diak el sebechel ngka el rubak el mo er a reconsideration, sei a mle ulebengelel a omelutk el mo er ngii. Dirrek el oltirakl er a omeltkel a Kiku Brel, ngka el kekerei el redil, dirrek el President a tilkii el mo chad er a board er a FIB, a di ngilakl el kllolem el vote, me a kldel, kllolem el yes, me a kldel no. Te oltirakl er a llechul a Senate, e ng dirrek el kirem el ngmai a kleuid el yes, e mo sebechel a Senate el reconsider er kau. Sel omeltkel a Kiku el mo er a Senate, a di mle er isei, e dimlak el lmuut el mo reconsider er ngii a Senate. Dirrek el mla er ngii a omeltkel a Fabian ER el mo er a dirrek el FIB, e a doltirakl er a chais el mla er a Senate, e a Fabian a dirrek el di ngilakl el kllolem el yes, me a kldel no. Ng dirrek el diak el sebeched el mo er a reconsideration er ngka el el chad er a Senate. Ng di mei er isei a omelutk e merekong. Sel doltirakl er a chais e a FIB, tia kid el Foreign Investment Board, a diak a quorum er ngii er chelechang. Me aike el application a rokui el chad el tir a semeriar el me ousiobai er a beluu er a Belau a mengiil er a appointment er a beches el chad er a board el mo er a Senate, e mengiil er a Senate el mo confirm er ngii. Doltirakl er a teletelel a ureor er a beluu er a Belau er chelecha el taem, e a Belau a ngar er a meang el koi, te ngar er a transition period. Te meleketek er a beches el government er a beluu er a Belau, me ng locha diak a techellel a beches el omelutk el mo er a beches el chad er a board el di merekmo debo er a ongeteruich el government er a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais e sel tirke el chad er a Department of Interior er a beluu er a Merikel a ua lorrimel er a rokui el chad er a COFA, tirke el Free Associated State, tir me a beluu er a Merikel, sei a uldimukl er ngii a Belau, me a FSM, me a Marshall Islands, el uase bo mo mechar a health insurance. Kirir a rokui el chad el tir a chad er aika el beluad er a iungs el kiei er a beluu er a Merikel el mo mechar a health insurance er tir, me bo el ngar er ngii a mekesakl er tir, e ng di extend el ngar er ngii a insurance er tir. E sel insurance el loldubech er ngii a Department of Interior, se sel dolekoi er ngii a rechad er a Merikel el uase Obamacare. Di tia di mo er tirke el chad er a COFA, tirke el chad er a Free Association er a obengkel a Merikel, el kiei er a Merikel. Kid a kiei er a rekebeluad a diak a kangkei er kid er aikei. Ng ngar er ngii sel uldasu el mo llach el uase bo lsebechir a rechad er a Belau el kiei er a ikrel Belau el mo member er a National Health Insurance. Ng ngar er ngii a kora uldasu el tilobed er a Senate el uase mnguu el mo mecherei. E sei kid a Merikel el mla mo orrimel er a rokui el chedad el kiei er a ngebard el mo er ngii a insurance er tir. Tia el uldasu a mlo kdubech er a betok el chad el ngar er a ikrel Belau, el chad er Belau, el mo er ngii a rektir e me ultuil er a insurance er a beluu er a Belau. Osisiu el uldasu e sel National Health Insurance er a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais, a report er tir el tilobed, e a bo lemerek er chelecha el rak e ng bekord ngar er ngii a 11 el miliol, 11.5, 11.5 el miliol el udoud el ngar er ngii er tia el insurance. Ng belkul a se tia el insurance er kid a kmal ungil a ureor el mo er ngii, me a udoud el ngar er a chelsel a di merael el mei er bab. Di doltirakl er a report er a insurance, ng uaisei a tedobech er aika el udoud a MSA. Ng ududir tirke el chad el tir a medical, el omelecha a medical savings account. Ng ngar er ngii a ikel kmal lolai er a check er kau me a ududem el mo er a savings, e aikei a cheral a kerum, ng ududem el medechel. Me aikei diak a chad el mo merutech, ng di kau el ta sebechem el mo merutech. Ng di sel insurance er kid, sei a loltobed er ngii el omechar a ukeruul er kid, me tirke el sebechir el mo er a referral, a ultuil er sei kid. Dirrek el ta er a chais e sel kmal controversial el llach el mla mo betok el bo el tobed er a Olbiil er a Kelulau e mad e mo lmuut el mei, lmuut el mad, sel reopen a claim er a rechad er a Belau el rokui. Doltirakl er a chais el mla er a Olbiil er a Kelulau, e ng liluut el tuobed a osisiu el uldasu er a House me a Senate, e mlo er ngii a conference er a delongelel aika el teblo el blai, e a er chelecha el Sunday e mlo meterkokl el uase kede mo imakl aika el tekoi. Kede mo mecherei e ng court, le ng betok el chad a ngar er ngii a uldesuir me a temel a kerrekeriil er tir el ngar er a kerrekeriil e lak dokisii a land court e ng metemall a betok el tekoi er a kerrekeriil er a chutem, me a land court a lekilengei er ngii el teblong, me ng di chiol a Senate. Doltirakl er a chais e te mo session er chelecha el mei el kot el ureor el mo kongei er a sei kid el uldasu el uase kede mo mecherei e sel tekoi er a chutem me ng diak deluut el mo mesaod er ngii el mo lmuut er a ongeteruich el government, ng di kid a mo kongei er a tekoi er a land court. Mo sebechir a rechad er a kerrekeriil el melemolem el mesaod a ikel kirel el mesaod er chelecha el ngar er a medal a kerrekeriil er a omelukdud. Dirrek el ta er a chais e a sel Foreign Investment Board regulations me a llechul a mla er ngii a beches el omelodech el mo er ngii. rulleterir a rechad er a board, me a lsekum te omdasu el uasei a kombalii er kau a kora ngar er ngii a telemall el loruul er ngii, e te msa klisiich a board me ng di miu el me mes er kid, e sumechokl a ikel lomdasu e ng telemall, me a lechub e te kitiit el mo medengei el uasei ng dimlak ngar er a lletemellii a tia el kombalii. Kuk ta er a chais e a tekoi er a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau. Se er a 2015, el me lmuut er a October er a 2015, e ng bekord mla er ngii a 137 el telael me 923 el chad el mle oldingel er a beluu er a Belau er a delongelel a kot el buil el mo ongeteruich el buil er a 2015. El chelecha el 2016, e ng di mle 119,252, 119,252 el chad a mle oldingel er a beluu er a Belau. Ng belkul a uasei ng mlo ngesonges er a bekord 14 el telael me a 751 el chad. A ildisir a returist el mei er a Belau a mla mo ngesonges er a bekord 19 el telael. A derellii el mo tekoi er a udoud e a Belau a mla rirebet a kerrekerengel er a bekord 964 el telael me a 550 el kluk el me lmuut er a October. Kuk ta er a meang el chais, e sel tekoi er a tourism, Responsible Tourism Workshop a bla el conduct er ngii a beluu er a Belau el obengterir a retour guide er a beluu er a Taiwan. Osisechakl er tir er a ikel meklungiolel me a ikel diak el kired el meruul me a ikel kired el meruul a dobengterir a returist. Mo sebechel el klebechel a teletelel a returist er a beluu er a Belau, e ta el llechul me a rebek el chad a medengei el uasei ng mekerang a doruul er ngii el mo ungil er kid el rokui. Kuk ta er a chais e a me lmuut er a chelecha el ongeteruich el buil, e ng bekord ngar er ngii a 116 el chad. 116 el chad a bla el arrest er tir sel Special Drug Task Force. Te ngar er ngii a 116 el chad er Belau el bla el arrest er tir sel Drug Task Force. 91 er tir a merael a ureor el kirir, e a 61 er tir a mla mo er a medal a kerrekeriil. Sei a di chisel a mekngit el kal mei er a beluu er a Belau el uasei se er a lekot el omuchel a task force el mei er chelechang, e kede mereng a sulir a retask force le te mla medechemeterir a bekord 116 el chad er a beluu er a Belau. A dirrek el ta er a meang el chais, sel ongeteruich el Olbiil er a Kelulau er a House of Delegate a mla terekeklii el uasei ngike el Speaker er a House of Delegate el Sabino Anastacio a melemolem el mo Speaker er chelecha el me longeteruich el Olbiil er a Kelulau, House of Delegate. Ngike el Lucio Ngiraiwet a ngmai a kokak el mo Vice Speaker er a House of Delegate. E a Gibson Kanai el ngii a omtechei er a beluu er a Ngaraard a kokak el mo floor leader er a House of Delegate. Aikei a kora uldasu er a teletelel a urerir a rechad er a House el me lmuut er chelechang. E a Senate a dirkak a kora chais el kirel. Di House of Delegate a mla mekedmokl e meteketek el di mengiil er a sils el ngii a lak el cheleuid a TMC, e ng ongeru el kebesengil a, ng ongeru el ureor er a kot el buil er chelecha el mei er a. A dirrek el ta er a chais a mla er ngii a 95 a rekil el chad er Belau, ngkang a Esebei Remengesau el ulebangch er a chedei. A uriul er a lebo er a ukeruul, e ng kmal mle meringel a ukeruul er tir, me te mlo odureklii el mo er a referral. Me lmuut er chelecha el taem e ng diak a chisel el uasei ng mla mekesakl, ng di ng kmal mlo meringel el obang er a chedeng a uchul me ng mlo sebechir el odureklii el mo er a ikrel Belau. Sel mo ulebongel el chais, e klou a belkul chais. ngike el ngalek el redil el ngar er ngii er a se er a 17 el kebesengil a ongetiu el buil. E siokel er a rebulis me a rechad er a blil el me lmuut er chelechang. A dirkak lebetik er ngii. Doltirakl er a chais er a blil a bulis e ng dirk missing. Me a TMC a dirk olengit er a rokui el chad er a Belau el ngar er ngii a lodengei el kirel ngka el redil e ng kired el mo terkeklii el uasei ng kmal nguu a ngerang, e ngera a chisel er a chad er a blil a dirrek el di olsingch er ngii er a bek el sils. Me aikei a Meang el Chais er chelecha el Sunday, e kom kmal mesulang, e ngak a Joel Toribiong, me a kuk sel mei el Sunday.